Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi January ni 10, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng do awknak ah pe awtu le kaih ngahmi 26 an nei zo. NUG in BNRA an kap taktak thlang, meithal zun 10 an long ih check gate pahnih an laksak. PDF pawl in khuapi pakhat le camp 14 an la, ralhrang 50 an thi. Lawnglung peng do awknak ah ralhrang lam 30 lenglo an thi. Ralhrang in inn 200 lenglo an nawk kang. Nathuci peng do awknak ah ralhrang lam tampi an thi. Ralhrang 20 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam peng do awknak ah pe awtu le kaih ngahmi 26 an nei zo. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi panin hmunram hun nortu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak thla hnih sung an do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin pe awtu le kaih ngahmi 26 an nei zo, tiah thuhla thei a si. Ralkap commission pawl cu Falam khuapi la sal dingin Taingen in le Uibula lam ihsin 2025 November thla thawk hrawng ihsin hmunram hun nor an si nain Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kham thei ringring lai. Thla hnih lenglo sung do awknak pawl ah an surrender kan ti ding maw, an ra tlansuak ih CNDF hnenah 14 an thleng zo. Cun kan ṭuanpi pawl thawn operation kan neinak khalah kaih ngahmi 12 an um. Ṭhenkhat pawl cu mahte tlansuak an si ih kan hnen ra thleng lo khal an um. Anmahte nan hai aw ih tlansuak ngah thei khal an um. Tuihni January ni 9 khalah Falam peng Khuangli khua thlen hlanah zinglam nazi 6 le minit 30 ihsi thawkin sun hnu tiang do awknak a sosang. Ralhrang pawl hi hmun hnih in hong so an si ih Khuangli lamah cun tuizing tiang an kap aw rero lai. Sumhrang lamah cun boruak a dai hrih lai, tiah CNO thuphuangtu Salai Ṭimi cun a sim. Manisun Khuangli khuakiang do awknak ah hin ralkap commission cun jet fighter tiang an hmang ih bomb vei li lenglo an thlak. E-20 vanzam khal in thilri pawl an thlaksak. Khuangli khua ih thleng ralhrang pawl hi minung 300 lenglo an si ih Chin ralkap ṭangrual pawl in kulhbet in nitin an kah ringring ruangah hmainor thei loin thla khat lenglo an hran tang zo. Uibula lam ihsin Falam khuapi hon pantu ralhrang pawl khal tuah Sumhrang ah an um lai ih thla khat lenglo an hran tang ve zo. Falam peng sung do awknak pawl cu hmunram neitu CB sungtel CNDF in an kaihruai ih Chinland Council ralkap pawl le an ṭuanpi pawl thawn ṭangrual in do khawmmi a si. NUG in BNRA an kap taktak thlang, meithal zun 10 an long ih check gate pahnih an laksak. Sakai ramṭhen Pale peng hrambun Bunakai kaihhruai BNRA cu mani January ni 9 zingin NUG PDF pawl in an kap thawk, tiah BNRA hotu Bunakai in a tar. NUG cozah MOD in a thupten an ron fial ih BNRA kap dingin timtuahnak an nei, tiah BNRA in tini zan ih thu an suah hnu NUG ralkap pawl in mani zing ihsin kap thawk an si. NUG PDF pawl in BNRA ih check gate pahnih kan sim ih kan laksak thei. Meithal zun 10 kan long ih minung cu kan kai lo. Tuihnu lamah hivek tuah nawn lo dingin thu kan cah ta, tiah NUG cozah Pale peng Palapha hotu U Zaw Ṭhet cun a sim. NUG cozah Pale peng Palapha hotu U Zaw Ṭhet cun BNRA pawl in dan loin check gate an tuah ih tangka an khong ringring. Chinpik khua le Mayuṭung khua pehtlaih awknak lamzin par ih um check gate pakhat le Pukpa khuakiang ih um check gate pakhat an si. Dan kalh an si ruangah kan thianfainak a si. Hi gate pahnih hi tubaite an on tharmi check gate thar an si ih diklo tukin tangka an rak khon ruangah kan thianfainak san a si. Gate dang khal an nei lai nain tangka an khon lo ruangah zianghman kan ti lo men. BNRA pawl hin dohthlengnak dikten an fehpi lo asile thianfai ṭheh an si ding. Dohthlengnak ah dikten an feh ahcun ti awk a ṭul lo lawlaw, tiah media sim thei. BNRA hotu Bunaka cun NUG hmaibalhter nan tum in titu pawl, nan duhdawt zetmi thuneihnak duhtuktu pawl cu tuizing ihsin an thawk zo, tiah a tarlang. Tini zan ah khan BNRA in daiten kan um men ruangah NUG lam hmai an rak nor vivo asile kan zohliam men lo ding. Tui an thil tuah tummi hi tlunlam thuneitu pawl in siannak an pe ih an tuah taktak a si ahcun ral ah kan ruat ve thlang ding. Cutin a tawp tiang kan feh ding. Curuangah kan kiangkap ih mipi pawl khal ralring tein um uh, tiah BNRA cun an thusuahmi sungah an tarlang zo. PDF pawl in khuapi pakhat le camp 14 an la, ralhrang ralkap 50 rori an thi. Yangon, Mandalay lamzin hlun ih um Paku ramṭhen Ceuṭhakha peng Ṭawcuai Inn khuapi telin ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak ralkilnak camp 14 cu PDF pawl in an sim ih an laksak thluh thei. Doawknak ah ralhrang lam 50 rori an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an lawng ngah, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. Mizan January ni 9 zing in number 2 operation hmunram Paku ramṭhen PDF pawl in Awngmin operation hmin in Ṭawcuai Inn khuapi telin Yangon, Mandalay lamzin hlun ih Ukdun peng, Nyaungchidau le Cuaipuai karlak Sipin Takhua ih umhmun khuar ralhrang camp, Ceuṭhakha peng Tayakung khuapi tlangleng zin ih umhmun khuar ralhrang camp pawl telin camp 14 an kap. Doawknak pawl ah ralhrang lam 50 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralthuam hriamhrei khal tampi an lawng ngah. Cuih tlunah January ni 8 zan nazi 10 hrawng ihsin PDF ṭangrual pawl in Ṭawcuai Inn khuapi palik camp telin ralhrang umnak hmun pawl luhcilh in an sim ih ziangkim an la ngah thei. Palik camp siseh, tlangleng colhhmun siseh, Election Commission zung telin ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak khuapi sung hmuahhmuah cu a zaten an urkang thluh. A zaten rori in an la fel thluh thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. PDF palai khal in zinglam nazi 3 hrawng ihsin khuapi kan la ngah thei. Doawknak sosang tuk lawlaw ih ralhrang lam cun vanzam tiang an hmang. Doawknak ah ralhrang lam thi le hriamtuar khal an tam. Ṭuanvo neitu lam in thusuah an tuah leh ding. Ralhrang pawl in dik lo zetin an kai ih palik camp ih an hrenmi tualsungmi pariat khal kan run suak ngah thei. An thuhla ziangkim cekfelnak kan nei ih kan thlah thluh hngal, tiah media a sim thei. Ṭawcuai Inn doawknak ah ralhrang lam tampi an thi. An ruang pawl khal lamzin ah an ril teptep. Mipi pawl khal mah le sahimnak ruat in khua kan suahsan thluh zo. Sizung pawl khalah sibawi pawl ihsi thawk zohman an um nawn lo. Ralhrang ruak pawl zohman latu an nei lo, lamzin sirah an ril phengpheng men, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Tuah ralkap commission pawl in Ṭawcuai Inn khuapi cu vanzam in bom an thlak rero lai ih raldo bawmtu ding khal rak thlah an tum. Asinain PDF ṭangrual pawl in raldo bawmtu ding pawl an rat theinak hmun pawl an phitcat thluh zo. Ṭawcuai Inn khuapi le Khamaya 307 battalion hi peng 2 hrawng lawng a si. Cuih ralhrang pawl in ralthuampi in an rak kah bawm rero, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Lawnglung peng doawknak ah ralhrang lam 30 lenglo an thi. Tanintai ramṭhen Lawnglung peng sung hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu ni 50 sung kharkhum ih an donak pawl ah ralhrang lam ihsin captain pakhat telin 30 lenglo an thi, tiah Ṭawai pengkulh PDF ṭangkhawm thuphuangtu Yebo Siado in a sim. 2025 November ni 11 ihsin December ni 28 tiang Lawnglung khuapi ihsin Nginmaw khua ah ṭanhmun rak khuartu ralhrang pawl in kiangkap khua pawl hmunram an nor ruangah PDF ṭangrual pawl in ni 50 sung pum kharkhum in an rak kap. Doawknak ah ralhrang lam Sayapha ihsin captain pakhat telin 30 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hriamhma ngah pawl khalah ralbawi pawl an tel ih ralbawi mithi ruang le hriamtuar ralbawi pawl cu ralkap council pawl in zamrang tein an thiar hngal nain ralkap nauta pawl ih ruak cu hramlak ah an phumsak men. Doawknak pawl ah ralhrang lam an tuarnat tuk ruangah ralkap commission pawl in Ṭawai khuapi le raldonak lawngpi hmangin howitzer ralthuampi pawl thawn raldo an rak bawm. Vanzam khal an hmang ih khuasung inn pasarih an bawmsiat. PDF ṭangrual lam khalah paralṭha pathum an thi ih paralṭha pakhat in hriamhma a ngah. Ralhrang pawl tutiang an um lai ih Nginmaw khua le Lawnglung khuapi an hleka rero, tiah Yebo Siadu cun a sim. Hi raldonak cu Ṭawai pengkulh PDF ṭangkhawm pawl, DDT, DNL le Duraka Kulam, Spring Guerrilla Force, Ṭawai Guerrilla Force le an ṭuanpi dangdang pawl in ṭangrual ih an dokhawmmi a si. Ralhrang in inn 200 lenglo an nawkkang. Makui ramṭhen Pakhuku peng Kanzetci khua ah ralhrang pawl an lut ih an khuasen in an urkangsak ruangah inn 200 lenglo a kangral, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kan dung January ni 6 ah khan Pakhuku hrambun Division 101 ihsin ralhrang 300 rual lai mawtaw paruk in an pok ih Pakhuku peng Kantaw khua ihsin January ni 8 zingah Kanzetci khua ah an lut. An khuasen rori in an ursak. Ralhrang pawl in an khuasen rori in an ursak ruangah inn 200 lenglo a kangral ṭheh ih mipi pawl khal sahimnak ruat in khua an suahsan. Manisun January ni 9 khalah Ralhrang pawl in kanmah khuapi le kiangkap khua pawl hmunram an nor rero lai. Hi ralhrang pawl hin Myaing peng le Pauk peng lam khal hmunram an nor thei ih mipi fimkhur a ṭul, tiah PDF lam in theihternak thu an suah. Nathuci peng do awknak ah ralhrang tampi an thi. Manli ramṭhen Nathuci peng Ngiaungpinta khua ih umhmun khua ralhrang pawl an kap ih ralhrang lam tampi thi in ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah, tiah Minchiam pengkulh Battalion 1 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung January ni 2 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawngah Minchiam pengkulh Battalion 1 le an ṭuanpi pawl in Nathuci peng Ngiaungpinta khua ih umhmun khua ralhrang pawl an kap. Cuih do awknak ah ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk nain a zat an fiah thei hrih lo. Ngiaungpinta khuasung hmunram thianfainak an tuah lai khalah ralhrang pawl kut sung ihsin ralthuam hriamhrei tampi an long ngah. Ngiaungpinta khua ih umhmun khua ralhrang pawl hi 30 hrawng lawng an si. Rinlopin kan sim thut thi ih an tlansia thluh hngal. Mithi an tam tuk nain a zat kan fiah thei hrih lo. Ralthuam hriamhrei khal tampi kan long ngah. Ralhrang pawl hi ziangtik lai caan khalah kan kap ringring ding ih mipi pawl khal ralhrang pawl thawn hlau theipi tawp ah nan um ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchiam pengkulh Battalion 1, Battalion 2, Battalion 4, Battalion 10, Battalion 9924 le Pakapha pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Ralhrang 20 an thi. Paku ramṭhen Minhla peng Yangkung pi lamzin ih um Setkun ṭasung palik kem le Purang kiang ih umhmun khua ralhrang kem le raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl an rak kap ih Pyusawṭhi hotu U Ṭiza Ngun tel in minung 20 rori an thi, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. Tini January ni 7 zinglam nazi 6 le minit 15 hrawng ihsin Minhla peng Yangkung pi lamzin ih um Setkun ṭasung palik kem le Purang kiang ih umhmun khua ralhrang ralkap 50 rual lai cu PDF ṭangrual pawl in luhcil in an kap. Nazi 4 lenglo an kap aw ih ralhrang lam ihsin captain pakhat le senthum citing tel in minung 15 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. An do awk lai ah U Ṭuṭa Kalilan sung le U Ṭuṭa khua Nila phungki tlawng ih umhmun khua ralhrang ralkap 80 rual lai cu Setkun ṭasung lam raldo bawm ding ih an feh ruangah PDF ṭangrual pawl in Sianṭaw khua kiang lamzin ah an rak kap. Hi ṭum khalah Singkanlan khua Pyusawṭhi hotu U Ṭiza Ngun tel in minung pathum an thi ih ralhrang dang pawl khal hmainawt thei loin dung an sip sal. PDF ṭangrual pawl cun ralhrang pawl ṭanhmun khuar ih an umnak Ukdun khualal Yanmi Win inn khal thianfainak an nei ih election a ṭum hnihnak ding hrang vote kuang le vote cazin pawl an hmuh ruangah an urkang thluh ta. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin kahbai cerek 23, kutden bom pakhat, detonator pahnih, phone pakhat, wifi cet pahnih le vote cazin ṭhenkhat an laksak ngah thei ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.